Peb pab niam tub rov qab tuaj ci nqaij tuaj muag khoom li qub os, peb lub hab tseem zoo li qub os. Ib xyoo twb rov qab los txog, twb yuav txog 30 tag tiag lawm thiab. Ua li ib ob hlis tom ntej no ces twb txog 30 lawm. Peb ces tseem tuaj nyob muag txiv qaum muag nqaij li qub. Ua cas xyoo no muaj ib tug nyuam me qab me me aiv nyob pem no lawm? Tuaj muag khoom los? Es koj muag laib puas cas? Muag laib phav nyiaj los? Rau rau siab muag khoom na, thiaj laib phav nyiaj yuav mis noj na. Ob peb xyoo tas los wb tus ntxhais no tseem me me aiv tsis tau paub muag khoom os. Rau xyoo no, rau lub 11 hlis no ces muaj kiag peb xyoo lawm tus ntxhais no. Luaj li no xwb los xav xav muag khoom li. Tuav rawv daim ntaub liab, tuav rawv khoom yuav npuaj muag khoom rau lawv xwb os. Xyoo no peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas leej twg los txog 52 no ces los pab peb yuav khoom na. Peb tseem nyob qhov qub pem ces kaum kawg nkaus pem no. Tej kev no ces lawv ua zoo li zoo lawm os. Peb ces tseem niaj hnub tuaj ci nqaij ci qaib li qub no xwb lawm. Yog leej twg pom thiab nco tau tias lub hab nyob pem ces kaum no ces los txog 52 no ces ho los pab peb yuav thiab. Ces yeej nyob ib leeg puag pem no, tsis muaj leej twg paub txog, tsis muaj leej twg pom txog ces tsis muaj neeg pab peb yuav li lawm. Ho no yog kuv poj niam nkawd, khwv npaum cas los yuav tau tuaj muag khoom li os. Tus uas tas kuv thaij thaij tod nyuam qhuav muaj 3 xyoo, twb txawj muag khoom li ntawd, tus no ces tseem tab tom yuav muaj 1 xyoos rau lub 11 hlis no thiab xwb os. Khwv npaum no, puag rawv me nyuam, pub mis rau me nyuam no los muag khoom thiab xwb lawm. Hnub no leej twg los rov qab los ua si 52 no ces ho los pab yuav thiab lawm. Peb pab niam tub ces yeej nyob pem no tas li xwb, peb pab niam tub na. Khwv li khwv, sawv ntxov ntxov mus li li os, tseem puag rawv me nyuam li no tuaj muag khoom li tas li tas li xwb. Ces twb tau ntev ntev lawm rov qab tso peb lub hab ci nqaij no rau peb sawv daws tau saib ua ke. Leej twg twb kawg los ces twb kawg paub peb lawm thiab. Ces yog xyoo no leej twg rov qab los ces los pab peb yuav nqaij yuav qaib dua na. Rau peb cov hab txiv qaum tom no, ces hab txiv qaum tom no ces yog ob niag ntxhais tuaj pab wb muag khoom, tus me me aiv no ces yog wb tus ntxhais, ob xyoo tom nej los tseem me me tsis tau paub, tab sis rau xyoo no ces loj lawm ces tuaj pab nws niam muag khoom ces puag rawv daim ntaub liab no muag khoom li no na. Twb tuaj ces ho pab muag pab yuav thiab. A laus, a laus yib muag khoom no. Muag khoom ne, es kuv coj peb los saib li no xwb, muaj sij hawm mam li tsom peb saib dua tias peb lub hab nws zoo li cas na.